Ya buge dan uwa ga Godiya ga tan mai nono ka biya ba shi irin gidan Hussaini kaka an kai. Godiya da kalbin kwace. Yo aka yi ta gaba ko ga turu.